Bantan tu, yo, Pak? Iyo. Tenang, tenang, apa? Tenang. Wah! Ah, sini. Capek lah masuk, eh. Iko urang lah salasai. Capek. Mak, capek bana bagai tu. Assalamualaikum. Salam. Ah, duduak, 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 duduak. Ko, Pak, ah. Ka mano, ka manyunek anak, ah. Oh, ka manyunek anak? Iyo. Sia namo, ah? Asril, namo Asril. Oh, Asril. Ya. Umua? 30. Baa kok lah 30 baru disunek, ah? Indak takuik ka takuik se. Ah. Iyo. Ah. Ayolah, silakan duduak, Asril, dulu. Iyo. Ah, beko lapor, Pak. Ah, beko ado panggilan untuak inyo. Ya, iya, iya. Ya. Pak. Nah, alai. Sakik ndak, Pak? Indak sakik doh. Nyo baa mangareknyo tu, Pak? Sangenek se ujuang se takareknyo. Sakik tu, Pak. Ah, indak. Kawan Asril dulu nangih-nangih, Pak. Ah, indak, itu salah karek tu mah. Koko lai indak ujuang tu nyo. Indak sakik, Pak. Indak sakik doh. Beko, Pak, kawanan lah dalam, Pak. Iyo, dikawani beko lah, dipacian beko lah. Putuih sakali, Pak. Putuih sakali se nyo. Sanang lah, mati. Lasak bana. Angkau basunek lah. Ha, sanang lah. Ah, Pak, Pak. Ko ka manyunek anak, Pak. Oh, ka manyunek anak. Iyo. Alah, bara umua, bara urang lah, Pak? Baduo. Baduo. Ha. Nan gadang sia namo, Pak? Doi. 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 Awak ngenek, Pak? Udin. Oh, Udin namo. Iyo. Umua bara, Pak? Ko 12, Pak. Ah, ko 12, nan surang lai? Ko salapan nyo. Oh, salapan. Ah, duduak lah, Pak, beko diimbau ko. Nunggu giliran, Pak. Tibo dokter, Pak? Hah? Dokter tibo. Sabanta lai tibo dokter, Pak. Tu ko duduak, Pak, nunggu sabanta lai, yo. Ini namo, Pak? Ndak. Nang duduak. Jan takuik doh, basunek nak. Basunek lah. Ndak. Kau basunek lah? Iyo. Lah takuik? Iyo. Iyo, iyo takuik tu. Lari yo lah. Ndak. Abang aja kalau bayi lari yo lah. Ndak. Kau takuik? Ah, takuik? Iyo. Ini sudah, siapa takuik pada dia lah? Iyo. Kau siang tu jangan nangis lah, takuik kau ni lah. Ndak. Alah, panas ni. Alun. Nah, udah ada pasien? Ada, Dok. Oh, iya. Selamat sore, Dok. Ada tujuh orang, Dok. Iya, iya, iya. Nah. Gitu, jadi, itulah, aku nak hilang. Yang ada empat orang untuk disunat. Ya, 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 oke. Nanti dipanggil, ya. Nah, nanti dipanggilin, Dok. Nampak, nampak guntiang tadi. Baik. Batua itu nak mati urang sunek tu. Itu baru. Itu pakai, takuik, ah. Takuik. Panjang guntiang nak. Ilang nyo nenek. Lu dokter sabana. Oh, nah, jan takuik lah. Takuik, Abang. Bang, ni lah, Bang, tu, Bang. Bang, ni lah ilang nyo nenek, Bang. Bang, ni nampak guntiang dah, Bang, tadi. Baik. Tibo dah, Bang, dulu waktu tu, guntiang. Samo je dulu sakali dah, Bang. Dia, Bang, dia, Bang, itu dulu. Oh, padi lo pakai golok. Abak, iko sampai tadi ni, ni ilang iko lah. Anu sunek kan duo kali lai. Iyo. Kalau patang ko kurang, kurang. Ko dipanjang, kurang teh. Ni ndak sakik doh, Pak. Oh, ndak sakik doh. Ndak pakai yo doh. Iko anu dulu yo, anu dulu yo. Ah, ah, Bang, ah, ah. Oh, ndak. Ndak. Beko sudah si Bul, Bidin, sudah Bidin, si Codot lo lai. Iyo. Batua lai, Doi. Awak terakhir tu lai, Doi. Ndak, awak kaduo lah. Awak terakhir tu lah, Doi. Ndak, awak duo mamakun tadi. Yang mana pasien yang diobat? Ah, sementara nama yang paling di atas tadi, Pak, itu Pak Asril. Ah, anaknya Asril, nama. Oh, iya. Asril. Dicek ya kesehatannya. Pak. Ndak apa-apa, Dek. Ini Asril, Pak. Ndak, cek kesehatan aja. Mantap. Pak, Pak. Ini siko, Pak. Oh, tu kerja dokter. Tibo dinyo tadi siko, Pak. Dia masih sehat. Oh, ndak sehat, Pak. Pak perokok? Iyo, Pak. Tapi mau sunat? Sunat bawah, Pak. Rokok di ateh, Pak. Astagfirullah. Kenapa, Pak? Saraf. Pak, saraf. Ko kan nak potong lah, Pak? Ndak. Sunat kan bawah, Pak. Iyo. Ko, Pak, besok, Pak. Ndak, ndak, ndak. Parah saraf, Pak. Parah saraf, Pak. Pak. Siapa namo? Udin. Iyo. Ah, ko kaki kanai ko, Mak? Yo, kapalo, Pak. Biso, Bapak. Kapalo, Pak. Iyo, nyo lari ka bawah. Di siko lah, Pak. Kaki bawah, Pak. Ya, nanti dipanggil satu-satu, ya. Iyo, Pak. Ya, Pak. Ya. Lah lamo lah, Pak. Oke, Pak Andrew yang pertama. Ah, pasien pertama, Udin. Silakan masuk. Iyo, Pak. Dokter udah menunggu di dalam. Pak. Pak. Nah, tarik sini, salam, salam. Salam ya, Pak. Salam ya, Pak. Ko ninggal ya. Salam, salam, ah. Pak. Ko bantan lo ya, Pak. Iyo. Tenang, tenang, apa? Iyo, Pak. Ndak bahaya. Tanang. Wah! Tanang. Depan mana tu, Pak? Indak, Pak. Aduh. Oh, sakik mah, Pak. Oh, sakik mah, Pak. Kakinyo kapik. Oh, sakik mah, Pak. Indak, Pak. Kakinyo kapik. Lari, lari. Mana ya, dia, Pak? Kan udah ini. Sakik, Pak. Tenang lah. Kan ndak bahaya tu, Pak. Mati, Pak. Ah, kan nak mati je tu, Pak. Ah, duduak lah siko dulu, ah. Ah, tunggu kakak dulu, ah. Sakik, Din? Iyo. Pak, pasien yang kedua. Ah, Codot. Namo udah. Baiklah, undang Codot tu, Asril. Eh, jan lari lo, ang kan disunek tapi kaduo kali. Ang yo selemak se, Mak. Masuak dalam ni, ah. Dek, ang minta, Mak. Ang selemak se, Mak. Malu, Mak. Sakik, Mak. Eh, dah. Udin ko jadilah kuah. Kenapa ni? Jan lari lo, tanang lah. Udin tanang, aman tadi nah. Ah, keluar. Menyerah, Mak. Lah, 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 sikit, sikit. Sikit, sikit, tenang, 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 tenang. Ah, ah, tenang lah. Sajo. Pesan berikutnya, Pak. Asril. Capek lah masuk, eh. Iko urang lah selesai. Capek. Mak, capek bana bagai tu. Lari. Lari lah. Pak, itu yang pasien terakhir umurnya berapa? Umurnya udah 60. Sakit, Pak. Hah? Udah 60 umurnya, Dok. Guntingnya patah, Pak. Jadi gini aja, Dok. Kalau udah berumur 60, Dok, Ntar, ntar, ntar ya, guntingnya. Diakal-akalin aja lagi, Dok. Ya, ya, ya. Lampu mati, Pak, lampu mati. Oi, lah, taruah, Pak, Pak, Pak. Aduh, aduh, tidak, Pak. Asril. Apa? Ya, udah sini dia, kau. Apa, Pak, ini, Pak? Pak, Pak, Pak. Lampu mati tadi, Pak. Ah, boh, Mak, di rumah.